السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واخشوه، فقد قال تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إمها حمد تعريفا ثناوني الله
alamenge faafa fusse umasha ehi terikama madadan edeni jannawani ekalange hazratun adi alamen wakilu kurani ves hama ekalangeya adi Allahu menuvi haqq wegen alukambe ehen ilaha kunwa kamasha Muhammad gefani Allahu fonuvi emme fahuge nabiyya kamasha rasula kaman alu hekiwan ema nabiyya yasha nabiyya ge alunna ashabunna qiyamat ad-dandin ebe kalunna tabawiha bayka salawata salama baraka lavashi amin man Allahu ge alu takunne tiabamihum man Allah birweti taqwa beribe ekalange wahi kurawwa fawa bas fulege maana gave e iman vejje mistakunne ekalange taqwa beribum haqq wegen wa gotuga tiabamihum Allah taqwa beribashe adi muslimun kamuga wa haluga menuvi tiabamihum marunwa hushkame muslima khunne insanu ge dil ulumuga tafatu kankama kurimatilan jehe bay faharu insanunge amalu tan hunna gotun anebba faharu insana kuri kamaka nula insana ge amalu takuge sababun dimawa kankama medu insanu mas'uluwe samaluwan jehe bay faharu enage amalu takaki heo amalu take anebba faharu enage amalu takaki heo nun amalu take ei haqiqatekkam bayan kurawwa الله के वही बस फुलगावनी ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون ميستكون أيتكون هودا كنتكو के सबबुं एग्गमा खंडुगा नुबहकम फालुविज एवरें कुरी बायं अमलुगे रहा एवरें न देखे उमशे एवरें तौबावे रुजूअ मट्टके इसवेदी आयत विस्नायरु इंसानागे अमल तकुगे सबबुं एना दिरि उळे वेशी फसादवे उंदगु तका कुरिमतिलान जेहेनकं वर रंगलं एंगे हम आयत विस्ना फिक्रु हिंगा इरु इंसाना एना फसाद कोफावा वेशी साफको ताहिर कुरुमकीवेस हम एनागे अम्मतीगा ओक्कमेक्कं देहवे इंसान दिमावा मिफद कंकमुं समा सलामेवे रक्का तेरी वुमट्टका मसके कुरन जहिफावा बयकीवेस हम एमीहूं मुस्लिमा खुन्ने बाइक तेरेगा दुलहे कं उतुम बिना वनी एबा एमीहूं एब्बय को अनेब्बयका गुलुन तब्बहट्टा गोतुगे मच्च एबा एमीहूंगे मेदुगा बलिमडुकमा तदुमडुकम फेतुरनीवेस हम एफदें एबामी होंगे गुलुन तका उलुन तंग एबामी होंगे तेरी फरातों के अमरु फुल तका एक गोत्त बहट्टा कमुगा वानम एबामी होंगे तेरे का बेर फुशा ए तेरे फुशो के साफ कमा ताहिर कंग फेतुरी दे बाली तकुन दुरुहलिवे रखा तेरे कंग लिपि देवे हिंग हम जेहुमा अमां कंग फेतुरी दे नमवेस अल्लाह के अमरु फुल तका किया मनुवे नहीं कुरवा फावा कंत तकुन दुरुहलि नुवे जनमा ही वेस नुकुरा फद दति उंदगु कंतत्तका कुरिमति लांजे बाय फहरु है हुनुकमा कुरिमति लांजे अनेब्बा फहरु बलि मडुकमा कुरिमति लांजे अनेब्बा फहरु मुज्तमाउगा ओन्न अमांकं गेल्ली बिरुवेरि कमा नुतन वस्कं फद कंकमा कुरिमति लां वेस जहिदे मिहें मिकन दिमा वानकं वनी मैं अल्लाह एकलांगे फतुगा साफ को बयान को देवाफ الله के वही बस फुलगावनी وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون أمام وهين هم جيكم وارشق مثالون الله مثال جسبي قم دمايكم تنوس وجم واغتوغا إيرش رزق آدته den Allahuge ni'metakan erashuge mihun kafir wuwe den euren kongulunu kantakuge sababun bandu ha hunu kama biru veri kamuge feran lavva ekamuge raha eurenna Allahu dekkeviye man Allahuge alutakunne man Allahu devvi emme agubodu en ni'metaki ekalange alutakunna hidayata tedu magu dekkew mattaka ekalange bawa levvi
ekalaange foi efotuga haram kurawwa fawa komme kamaki insanna gelluma halakuri kankan hudda kurawwa fawa komme kamaki ekamun mulu insaniyata labaya manfa huri kankan mihum meruma zine kuruma wakkan kuruma feruma dejinsu massunivegen hinge fahish amal taka mastuwata kiti beenun kurum fada nuba amalutan haram kurawwa fawani ege sababun insaniyata gelluma halaku medwari wati ekankan huttu mattaka shari'atuga kanda aluwa fawa adabuta tanfiz kurumaki insani darifas kola hama jehuma amankan Allah Ta'ala minbar Qur'an kame muslim akhunne mang Allah ga wahi basfulunikam visna adu asawa wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq aditiya bamihun Allah hurmati Qur'an fawa nafse haqqaka lagam menuwi numarashe haqqaka nula mihum merum haram Qur'an fawani ekamuge sababun mistakunge terega dekolu verikama adawa eterikan ufedi thala foluma fituna fasadeyan hushhedigen danati islam din awmuge kurin insani mujtama eggoi hippulan nikan gennawa ebbayaku anebbayaka demedu oti dekolu verikama nafrata fasada adage kudi kudi kankam gawe sanguramako le ohorwalun ekankan islahu kurumattaka islam deenuga hardana qawaidutake kanda eluvi mang Allahu kanda aluwa fawa mifada qawaidutam mugurala hitu huri kotakan ulumaki ekalaange devvi ni'mata kufuruvun mifada kankan aamuvumaki aharmenge nafsuta mang Allahu ge kofayan hushehligen hinga daane kankan ehemve ekalaange wahi basfulugawani fakafarat bi an'amillah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون den Allahu ge ni'mat takan erashuge mihun kafir vuwe den euren kongulunu kantakuge sababun bandu ha hunu kama biruveri kamuge feran lavva ekamuge raha eurennan Allahu dekkeviye muslim akhune mifadanu ba amalu takun durhele nuve hawa nafsat tabavegen ulumaki man Allahu ge kofa ebayakan haq wegen dane kame hamayayaku duniyega ebami hunna nurakkala kurimati wane kame Allahu ge wahi basfulugawani awalam yasiru fil ard fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim kanu hum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ard fa akhadhahum Allahu bidhunubihim wama kana lahum min Allahi min waq adi bimuga daturu faturuko eurenge kurin ulunu mihunge nimun vi konfade konkam fahe euren nubalani heyye euren navure barugadda adi bimuga eurenge asaruta varugada bayako kamuga euren ebahi kurin ulunu mihun vuwe fahe eurenge fafatakuge sababun Allahu euren halak kurevviye adi Allahu ge azabun rakkateri koddene ekakues euren nakan nuwete muslim akhunne isvediya ummettakuge terem bayen ummen halak kurawwa fawani ebami hunge faafata ginavumuge sababun Allahu ge wahi basfulunikam adu hasawa falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id den faheti man raskalange azabuge amrufulu ahindu erashuge maccan oifun dashajje sevime adi alifanun don kurawwa fawa mashige hilen timan raskalange erasha ware vesevime kalege faanuge veri raskalange hazratuga faahaga kurawwa fawa gotuge adi aniya verinna durugawa kamekkamuga ekanta nuwete muslim mahunne huturukam bodu fahish amalitakan aragane ei enaya kurevunu ma molukamekkaman hadagen ewahaka rattehin gatuga dakka efada wahakatan aam kurumaki ves man Allahu nahi kurwa kame hinkamun efada emmeha kankamun durhelive Allahu ge wahi basfulugawani innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun
ಹಮಕಶವರುಂ ಈಮಾನ್ ವಿ ಮೀಹುಂಗೆ ತೆರೇಗ ಹುತ್ತುರುಕಂ ಬೊಡು ಫಾಫಾಗೆ ವಾಹಕಯ ಅಮಲು ಫೆತುರಿಗೆನ್ ದಿವುಮಲ್ ಲೋಬಿ ಕುರಾ ಮೀಹುನ್ ದಣ್ಣಾಶೆ ದುನಿಯೆಯ ಆಖಿರತುಗ ವೇಂದನಿವೆ ಅಜಾಬು ಎ ಮೀಹುನ್ನಂ ಹುಟ್ಟೆ ಅಲ್ಲಾಹು ದೆನವಡಿಗೆನ್ ವೆತೆ ಆದಿತ್ಯ ಬಾ ಮೀಹುನ್ನಕ ನೇಂಗೆತ್ತೆ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಮಖುನ್ನೆ ಕಿರಿದಿ ಕುರ್ಆನುಗ ಬಯಾನ್ ಕುರವಾಫಾವಾ ಮಿಫದ ವಾಹಕತಕುಂ ಇಬ್ರ ಲಿಬಿಗನ್ನಮ ಕೂಡ ಹಿಂದು ಕೊಳ್ಳೆಗ್ಗೆ ಉಫಲಾ ಹಿಂಹಮ ಜೆಹುಮಟ್ಟಕ ತೆ ಬಾ ಮೀಹುಂಗೆ ಹಶಿತ ನುರಕ್ಕಲುಗೆ ತೆರೆಂ ಎಲ್ಲಾ ನುಲಮಾ ಹಿಂಗ ಅಲ್ಲಾಹ ಇಕಲಾಂಗ ರಸೂಲಾದ ವಾಫಾವಾ ಮಗ ತಬಾವೆ ದುನಿಯೆಯ ಆಖಿರತುಗೆ ಬಾಜ್ಜವೆರಿಕಂ ಹೋದಂ ಮಸಕ್ಕೆ ಕುರೆ ಫಾದಾ ಹುರಿ ಗೊತಕಿ ಎಯಿ ಕಾವೆನಿ ಹುದ್ದ ಕುರವಾಫಾ ವಾಯಿರು ಕಾವೆನಿಗೆ ತೆರೆಯಿಂ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹು ರಿಹೊಡಿಗಂ ವಾ ಮಗುಂ ಕಂಕಂ ಕುರೆ ದೆ ದುನಿಯೆಗೆ ಬಾಜ್ಜವೆರಿಕಂ ಲಿಬೇನಿ ಏರುಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಮಗ ತಬಾವೆ ತಕ್ವಾ ವೆರಿ ವಿಮಿ ಹುನ್ನ ತನವಸ್ವೆಗೆಂ ವಾ ಸುವರುಗೆ ತಯ್ಯಾರ ಕುರವಾಫಾವೆ ekalaange wahi basfulugawani wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin aditiya bami hunge veriras kalaange hazratun faafa fussevun libigatumsha udutaka bimfada tanawaskan huri suwaruge tiya bami hun awaswe gannashe e suwaruge tayyar kurawwafa bani taqwa verinnashe muslim akhunne huwa fenefada duniyege ufala araman helli tibaya libifawa jaha mussandikam feni ghafilu kamuga tibumakkiwes allahu rihiwadigatuma dura miha gengos faafage tere miha wadda kame allahu nahi kurevi kankaman aragane kuliwara majaluga reganda duwalu avadineti ulumuge sababun insanage maccavwa haqqutaka wajibtoge matin handan netifa tibi kitam muslimu akhun adi ukhtumba evves kamegga kande elifawa imun beerumaki islam din hudda kurakamennu egotun kuliwaru kulumugaves waada verikan haddu fahanala gos kuliwaruga ruha khilafuwe akhlaq inganun ekibawani kitafaharu allahu insana ya buddhi devwa mativeri kuravwa mak kuravwa fawa maqsadaki komme kameggawas buddhige beenunko sulha verikan qaim kurun kuliwarugaves mi asasta hifahattan jehene alamenni hewbasaha eya ikutan amal kura baykkamuga lawwash amin barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فاتقوا الله يا عباد الله فقد قال الله تعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون إمها حمد تعريفا ثناهري مان الله ekalaange menuwi haqwegen alukame veve ehen ilaha kunwa kamasha muhammad gefani allah ge nabiyya kamasha rasula kamangalu hekiwan man allah ekalege fanasha ekalege fanuge ituru alunna mituru sahabina qiyamat ad-dadin ebe kalunna tabawiha bayaka salawata salama barakalawash muslima khunne tebami hun allah subhanahu wa ta'ala ya biru veti ve taqwa veribe allah ge wahi basfuluge maanaga wani adi eduwa hegga allah ge hazrat tebami hun rujua kurawwane duwahaka tebami hun rakka terive biru veti washe den komme nafsakamme e nafsen hodikame ge jaza eduwahakun libenete adi eurenna be insafe nukurawwa hutte muslima khunne duniyega feturamunda nurakkaateri balimadukama wabataka medu visnalafi nama ege emme nurakkaateri ebbawataki nahama jinsi gulumge sababun jehe balita
mifada bali madukan insanunge terega feturani insanun amille kura nuba amalutuko sababun ekama man Allah kanda aluwa fawa tabi'i nizamun ekkibawumuge sababun ejjinsuge guluma kaavenin beeruga hinge badakhlaqi amaltuge tere gembigen diumuge sababun mifada amaluta bayegge terega gina vejjenama kurige ummettakuge tereya faalo nukuravva balimadukama wabata e bayge terega faalo kuravwane kamuge inzaru kiriti rasulullah sallallahu alaihi wasallam devwa faave ummu salama radhiyallahu anha ge arihun riwayatin aswa hadith gave ekamanavi dalu sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idha dhaharatil ma'asi fi ummati ammahumullahu bi'adhabin min 'indihi ummu salama radhiyallahu anha vidalu rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurevviti timan kamana adu esevime timan kalege faanuge ummatuga faafa kurum faaluve aammu vejjenama Allahuge hazratun eba mihunge macca aammu vegenwa azabe fonowwa fa hutte efadanu ba amalu hinga ummataka vegendiya goy kiriti qur'anuga bayan kurawwa faave ei e wahagatakun ibralli bigatu mattaka muslim mahunne mifadanu rakkatari balitakum mujtamata salame wani islam dinuge intakuga hifahattagen islami usul takuga hifahattagen adi ginaginan faafa fussewman edi du'a koggen haqqatuga allah taqwa verive biruweti vegen allah kanda alu wafa ogen nun ehen goittake insanun amille genesfinama eba mihunna kurimati wani nurakkala gelluma halaku man allah ge wahi bas fulugawani wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr zaman gandevame hama kashawarun insana wani gellume gakan kashaware iman ve salih amal takko adi ekaku anekakan haqq wasiyekko adi ekaku anekaka ketterima wasiyekko ngulunu mihun menuwiye ehen kamun man Allahuga amuru flotaka khilafwa mihunnan oti abaduwes gelluma halakukan abada abadu handan kuran jehe mujtamauga hamajehuma amankama kamyabiya falahu libun oti man Allahuga amuru flotaka bolama kiyaman gane e amuru flotakan amalu koggen kan abada abadume handan kuran jehe muslim mahunne mi ummatuge lobati nabiyya salawat kiyuma man Allahu amuru kurawwa wahi kurawwa fawani inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima hama kashawarum allaha ekalaga malaikatun nabiyyaga macca salawat lawwate e imam vejje mistakunne tiaba mihun ekalege faanuge macca salawat lewun adi du'a kurashe adi ekalege faanuge macca salam lewun adi tiaba mihun gina ginan du'a kurashe Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد هدوا بدكور فيرس كلاك محمد نبي كليغ فانشا إكليغ فانوغ آل أصحابنا صلوات سلاما بركة لوان ديو adi tedumagul libbe wadagen tibbevi mi ummatuge man hataru khalifa inna emmeha ashabu bekalunna tabi'i bekalun mi salawata salam ga shamil kurban deve amin haddawa bodu kuraviras kalako emmeha nurakka tari balitakun alamenge qauma emmeha muslimun rakka tari kurban deve alamenge qauma tiyage kama bahajverikan minwaru kurban deve ijtimai balimadukama akhlaqi wabatakun alaminge mujtamau salame kurawandeve amin haddawa bodukura viraskalako alamennaki halalu takiti kabe ule bayakam galavandeve islam dina duniyege kantan islahu gamagun hingewma ibaraskalange khiyar kurawafa verinna ibaraskalange ruhiyodigam maga magu dakkawandeve haddawa bodukura viraskalako alamenge tere marwe gosfawa mihunna diriti biinge faafa fussawa rahmel lavandeve duniye gaves heokan akhiratu gaves heokan devwa
නරකෑග අසාබුන් අලමෙන් දිනවාන්දේව اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. سووا صفوفكم على سنة رسول الله. تبقون ديتك حسنانو غتك غاغاتوغا سفتهدم دنو مسكيتم بيروغا سفتهدواروغا وكيوكين تنتنقلوغا سفتهدموغا بدلغا اسيدلك دميغندا غتك هدم دنو. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.